Stream dann stattfinden? YouTube, oder? YouTube, ja. Da ist der Link in Feldwalzen TV drin. Müssten eigentlich schon rausgeworfen haben. Warte mal. Feldwalzen TV. Im Discord, nein, hat noch nicht rausgeworfen. Dann kommt's gleich. Aber ist eingeschalten, das dauert über ein paar Sekunden oder Minuten. Nur keine Hektik. Über YouTube selber kommt's da nicht einmal. Aber ich glaub, dass das jetzt ganz gut so funktioniert. Hab ich nicht lang Zeit, meine Frau holt grad Kind vom Kindergarten und die andere schlaft. Schauen wir mal, wie lang das gut geht. Dann bin ich mal kurz. Gut, dass ich keine Kleinkinder mehr hab. Na, hör auf, ja. Ich hab's dreimal, nein, zweimal probiert und beim dritten Mal hat's dann erst funktioniert mit der dritten Frau, meine ich. Ich hab drei Kinder. Ah, Respekt. Ja, dann weißt du, von was das ich schmatz. Ja, das passt ja schon. Das passt ja schon einmal. Ist nicht so einfach. Ja, mein Großer, der wohnt bei mir. Okay. Und die zwei Weiber, die wohnen bei der Mutter. Alles klar. So. Hat nochmal funktioniert. Ja. Ist wieder so. Gibt's öfter mal. Jetzt hat er's reingehaut, schau. Okay. Aber falsche Bildl, wurscht. Remnant-Bildl drin. So, jetzt muss ich schnell mein Babywächter holen, nicht, dass die Kleine schreit. Bin gleich da. So, alles klar. So, jetzt wird's interessant, wenn ich spiel, ob man meine Stimme dann noch hört oder ob das nicht hinhaut. Dann muss ich Spiel runterregeln. Ui. Experimentelle AEDs in der Nähe. Aha. Was haben wir denn? Es ist keiner da, wenn du dann brauchst, das fällt dir in den Kopf aus. Game ist gut. Ja, Game ist gut. Und so, wenn ich jetzt sprich, wenn ich mit dem Schießen bin, müsste es auch noch normal funktionieren, oder? Oder ist es zu laut? Ja, passt eigentlich. Passt. Also mir versteht man auch, wenn jetzt Gefecht ist. Jetzt warte mal, wenn es ein wenig scheppert. Wenn ich da noch mal ein paar finde irgendwo. Ah, das ist ja grad der Scheiß. So, Drohne, mach mal. Mach mal ein wenig Mäten da. So, jetzt, Halleluja. Und tot. Ist das, wenn man sich nicht aufs Spielen konzentriert, dann haut das nicht so hin, wie es soll. Alles gut, passt eigentlich. Na wunderbar, dann hab ich's jetzt endlich hingekriegt. Kommt zwar alles doppelt rüber, aber. Ja, weil du hast den Discord an, ist logisch. Aber überschlagen darf es ja nicht. Geh mal aus dem Discord raus und schau mal, wie es sich da noch hört. Kopfhörer musst du ausschalten, nicht das Mikro. So, was haben wir jetzt da? Probieren wir's halt noch einmal. Ja, nix in der Nähe da. Wenn ich Kopfhörer ausschalte, gehen beide aus. Ach so, scheiße. Geht das bei dir nicht separat? Bei mir geht das separat. Ja, ich kann bloß Mikro separat ausstellen. Okay. Aber wenn ich jetzt im Discord auf den Kopfhörer praktisch stumm schalte, hör ich nur im Discord nicht, aber Spiel an sich hör ich dann schon. Das kann aber an OBS liegen, weil ich da zweimal, das hab ich separat geklickt, glaub ich. Ah! So, jetzt hoffentlich verreck ich gleich wieder. Mal ein wenig konzentrieren. Ich kann einfach noch nicht reden und spielen miteinander, das haut noch nicht so hin. Jetzt springt er da wieder, der Trottel. Ein Glück, dass ich noch lebe! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Gerissenes Schwein! Und so, jetzt so. Jetzt sag einmal. Mädels, geht's mir nicht auf den Zeiger. Ah, so, dann mal so. Und jetzt, ah, ich hab noch kein Scheitel nicht. Ah, Mann, bin ich blöd. Ja, wenn was treffen tät, dann wär das Beutel super. Aber da ich nix triff. Keine Munition, ne? Das ist kontraproduktiv. Steht schon wieder hinter mir, Mann, also Sack. Geh weg. Wieder hinter mir einer. Ach, geh weiter. Stell mir halt wieder wie der erste Mensch, unglaublich. Oh, Baby schreit auch umeinander, oder was? Ja, die schlaft da wieder gar nicht. Super. Was haben wir da? Haben wir das? So. So weit zum Rennen. Ja, wenn das dann passt, dann ist das gut. Passt alles, ja. Adi, Mahlzeit. Jetzt seh ich's gut. So. Jetzt muss grad ich noch was Gescheites zusammenbringen, dann schaut das alles ganz wunderbar aus. Ja, gucken, dass ich schon treffe dann. Okay. Sich nähernde Feinde erkannt. Wieder einer hinter mir. Oh ja. Hier entkommst du nicht. Die ganzen Stacks aufbauen und wenn die dann oben sind, jetzt regst du mich auf, du. Oder von hinten. Kann das sein, oder? Registriere zusätzliche Feindkontakte. Ja, nein. Sich nähernde Feinde erkannt. So, noch nicht ganz voll. Also wenn der Memento jetzt so voll ist, dann ist das ein One-Shot-Build, aber der muss zuerst aufgebaut sein. Ich muss hier weg. Problem ist, dass du jetzt selber nicht voll aushältst. Eine Munition, das bringen sie wieder. Wie er lauft schon hin. Lieb. Hasi, duckst di. So. Haben wir da noch ein paar? Da drüben, wo denn? Ja, wo denn? Hallo? Die Schweine müssen uns nicht leid tun. Die Schweine. Wo sind die Schweine? Wo ist denn da noch einer? Da ist er. Kuckuck. Ui, Sushi schmeißen. Treib ihn raus und ich schieße. Der ist auch abgehauen, der Penner. Zugangsschlüssel entdeckt. Sehr gut. Ah, Munitionskisten waren nicht verkehrt. Ich pass auf. Na los, packen wir's an! Ja! Packen mer's! Wo liegt's denn? Da liegt noch was. Er und du bist tot. Wo denn? Da ist einer. Daneben. Umgebung gesichert, das hab ich nicht da. Geht jetzt der noch nicht drüber? Aha. Klick, klick. Oh, leck mich am Arsch. Jetzt Buße! Verbündeter Nachschubkonvoi in der Nähe. Greife von der Seite an! Da war doch was. Booster ist ja nicht irgendwo. So. Ah! So, Bombenrichtung. Jetzt aber. Nie wieder dürfen Sie die Macht. Kuckuck. Gepanzerter Feind erkannt. Die Panzerung ist in Gefahr. Gut, benachrichtigt langt's nicht ganz. Daneben. Wo? Geht man das Stack wieder ab von dem Ding? Funktioniert nicht. Ui. Ui. Ab, aber. Kontrollpunkt eingenommen. Gute Arbeit. Was, rund? Ah, ja, ist eh klar. Dann passt es, wenn's so passt. Dann haben wir noch irgendwann noch so einen Equalizer drauf. Damit i aa mol e tiefe Stimm hab. Net so e Mickey-Maus-Stimm. Un dann passt des, weil sonst erkennt mi ja glei jeder. Jeder is gut. Emol e wenig vorbauen. So, un jetzt so. Do hab i gsehn, do gibt's e Plugin. Un des kann ma dann alles mit so ener Art Mischpult alles dann recht schee eipegeln un eiregeln un Stimme verzerren un woaß de Deiwel was noch alles. Des dät i gern emol probieren. Un do kemmen se ja schun her. Ja. Bonusrüstung da noch. Un dann. Ja, Treffer würd i wieder net, gell. Nix Lulu. Noch ener. Schwere Verwundung entdeckt. Scheiße, scheiße, scheiße. In Deckung, bitte. Warten wir noch. Oh, yes. Zivilisten in Not. Do is noch ener. Der wackelt so. Gibt's ja net. Guck net drauf. Schun wieder so e Sack. Scheiß Flitzer. Erst is er weg un dann seh ich's net. So. Wieder ein Schuss. Mein lieber mein Vater. Glaubst du das jetzt so? Schwer gepanzerter Feind erkannt. Das muss ich üben. Zivilisten in Gefahr. Was hammer noch? 23 Schuss, das is e bissel mager. So. Lass dich nicht aus den Augen. Kemmt des eh schun, oder? Brauch i net runnerrennen. Oh, warte, der haut mir, glaub ich, in den Sack wieder. Lebensfunktionen kritisch. Was wird denn Fiefgas? Ah. Geht auf zweiten, bringt nix. Ja, Maschinengewehr, scheiße. Ein weiterer Agent ist jetzt in Ihrer Gruppe. Ah, der Zivi, Zivi. Oh. Ja, jetzt werd ich aber dann gleich wieder fort sein, weil mei Kleine net schläft. Sigi, servus. Du, ich bin aber gleich wieder weg, weil mei Kleine net schlafen mag. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Ich komm aber dann nochmal später. Das war gut. So, dann können wir den gerade mal ausschalten da. Ah, Pause. Falsch. So, nix drin. Bis Ende.